YouTube channel bo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Khe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang khupor thethai su sa ye khnari choungmo khupor khe bo se. Bodei khe nrao ni mobile wo SMS phai pho, tini bo khe HDFC ong ou. Boro wo SBI pho ongphai mai ou, Cooperative pho ongphai mai ou, Gramin Bank pho no ongmai ou, Punjab National Bank pho mai ou, jate rokom bank ni mmung dei khe ye boro wo nrao ni mobile wo loan apply di, loan online bai khe khe mai ou hing ye khe yag pho, SMS souhphai pho, ma rao pha rao, nrao bo no khathoi ye loan apply ta khe lai di. Nrao se judi loan apply khe ha sing khe, bo le nrao ni le khoti ong naima sei. Nrao no process chole tong ha, taoh jai ongnai gbang baluh ya, are ong mi boro saisi tham hoihkhlai di, saisi ba hoihkhlai di, taoh jai ongnaiha, jai ong tong ou, hing ye nrao ni sahka wo bodei khe ye fill ye khe mai ou. Are ong mi bodei khe fill lanai gbangma brouh pho no souhphaipai ye tong ou. Uana chinta khe ye boro wo sasa lanai pho si ya, buktur thanng pherao lanai pho si ya khe ongpai ye tong ou. Are baoh ye uaingsouh ye nrao bodei khe loan lamai ou online bai hing ye nrao ni mobile wo SMS phai pho, bo no ta khe di hing ye nrao joto no request khe jam sei. Ong khe uchih ha bodei khe pho no nrao ni thing SMS phai nai, Dear customer, your credit limit request of 3 lakh rupees is approved. Click the URL to get it now hing ye nrao ni sahka wo SMS phaiphi nang pho, bo no pho ta khathoilai di, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Bodei bai bodei bai khe no purthimbi technology chu ye thanngmo ni tate wo zaga tong ye bo bank yo nching yo phai mdei khe are khe yag mi sei. Are ba panda wo bodei khe khe yag pho nrao ta khathoi di, bo no click ta khe di. Bodei bodei bai khe borosa borosa khe khe chámo bai se brao pho fill ye chá ye tong sei. Are ba panda wo nung ang no fill lanaima ba panda wo bodei khe SMS hoih ye bangmo sing brouh si ya le, bo no khathoi ye boi boi se ong bando hing khe ye koto koto brouh gbangma fill lanai pho no tong ha. Are ba panda wo nrao ni aini sahka wo pho kláiphaimaimo lama tong ou. Chini bongso rao chaya chuh ya kangal gorib ong tongnang thing yo khoha khousu juga ja ye, som paicha rao ya, thamsa paicha rao ya khe tuisa jamo no bodei khe chroh lapai yag wano hing ye nrao joto no siri phi mi sei. Bodei khe pho nrao ni mobile wo SMS phai nai, Dear SBI customer, your account today has been blocked due to KYC. Update KYC within last date yesterday. Please contact customer care. Continue your service. Thank you hing ye nrao ni thing yo SMS phai pho, takhu rao mkhu rao bo, bo no nrao nouh wo tong ye KYC pho khe mai ou hing ye ta chounglai di, online bai KYC khe mai ya. Nrao nijer bank wo thanng khaoh ye nrao nijer manager bai salai ye form fill up khaoh ye ma khuisoing ya nai sei. Are ya mani bodei khe nrao ni thing yo SMS phaimo bai chouh wo nrao khathoi ye thanng ha sing khe, nrao no le fill up sei. Bo se judi nrao apply ha sing khe, nrao no sung nai, ATM number ri di, secret number ri di, nini account number clear khe di hing ye nrao no hing ya nai. Abo no se judi khathoi ye nung rang ri, nung abo no se khathoi ye account number rao ri ye, nini ATM number rao ri ye, nini secret number rao ri ha sing khe, joto suh nini account tongmo le bukcha ong nang nai sei. Are ba panda wo nung ang no fill chánaima ba panda wo bo SMS hoih ya mi sei. Bo le bank ni account ching yo manager rao hoihkhouhmo ya, manager rao le are khe le hoih le tong ya. Je samung nangnai se bank wo thanng ye KYC form fill up ye ma khuisoing ou. Takhu rao mkhu rao ma rao pha rao ong ba ye bo jama bai fill ye tong wano hing ye nrao joto mma-mpha takhu mkhu no siri phi mi sei. Khakchang ha nrao joto bo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no, je si ya rung ya rao no pho chung joto je sinai, rungnai, nuhnai, sinai se phrunglai phrunglai khe phrunglai nai hing ye, je ang simon jora wo, ang idea maimon jora wo, mkoih bai thanng bai khe nuhmon jora wo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu no sa ye khnari phi jam sei. Khakchang ha nrao joto no.